Hai guys, jadi hari ini kita mau buat video reaction tentang suara yang sensitif untuk telinga anjing. Lihat anjingku, si Piko udah nggak sabar. Kamu tahu mau diajak main-main? Ya, tungguin mami ya. Oke, Piko, are you ready? Are you ready? Bentar ya, coba ya. Piko, sini Piko. Lihat Piko. Penasaran deh. Kemana dia ini? Gemes sendiri. Oh, come on. Piko. Coba ekspresi Piko, lihat buah cempedak. Di pasar-pasarin. Perhatikan dia. Dih, lucu banget Piko aneh. Yang ini. Dia penasaran, baunya enak banget. Aneh banget sih Piko. Itu buah apa kok? Piko mau? Piko mau nggak? Lihat ekspresinya gengs. Cempedaknya. Yuk kita buka yuk cempedaknya yuk. Yuk kita buka cempedaknya ya. Cempedaknya buka ya. Oke. Oke. Nih. Oke kita buka ya. Ini dia tapi. Harus dimakan ya.
Waduh, langsung dimakan. Suka apa aku? Enak kan baunya kok? Makan lah. Aku cuma penasaran doang, Piko mah. No, no. No, jangan deket-deket, jaga jarak, jaga jarak. Jaga jarak aman, jaga jarak aman. No, Piko, no. Piko nggak doyan. Wow. Empat. Wow. Ini busuk apa gimana sih ya? Kok begini? Mami mau cicip A1. Piko harus makan punya Piko, makan punya Piko. Ini punya Piko. Ya, makan. Dimakan. Yang ada sana, yang ada sana. Oh, doyan, enak. Mami mau cicip juga. Loh, udah habis? Udah ditelan Piko? Cepet banget. Manis. Mau? Enak ya? Hah? Lanjut ya? Nanti. Itu gak boleh. Oke deh guys, kita makan dulu ya. Piko doyan banget, suka. Suka? Suka? Gak boleh, dadah.